Tuh, nyén to misi ngalih sama-sama. Ya, semeton titiang, jantos dumun nggih. Tiang ngidudang dumun, jantos, jantos. Kéngkén kabaré mangkin semeton, dumugi iraga sareng sami setata kénak lan rahayu nggih. Yén pesu ingetang anggén masker sareng protokol kesehatannya dijaga nika. Riki, riki, masuk. Pang énak ban ngorta. Niki lho semeton, titiang kal ada orta bedik niki tentang masalah bahasa Bali. Tapi sedurung nika titiang sambil ngevlog nika nggih. Pas semeton-semeton di rumah uning nika napi né bahas titiang mangkin. Halo semeton sareng sami. Sané mangkin titiang jagi ngebahas tentang bebasa Bali nika. Jeg mangkin cingak tiang jeg alit-alité jeg bedik pisan né bisa basa Bali nika. Padahal nggih sampun ring peraturan gubernur matulis, ring rahina Kamis, Purnama, lan Tilem wajib nganggén basa Bali. Jeg hasil survei tiang nika ring, tapi wastané ring adik-adik, ring alit-alit nika jeg bedik pisan bisané bebasa Bali. Tur cingak adin tiang bedik sih bisa basa Bali ya. Bisa basa Bali ngawag-ngawag ya. Coba kéngkén carané, Dik, pang alit-alité bisa basa Bali nah. Kéweh kéné kéné, Bu. Kéngkén carané, Dik, semeton, Dik. Bingung dah kéné, Bu. Tuh. Wéh, Tut, apa gaé ci, Tut? Wéh, Dé. Dé, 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 melu, melu, melu. Nah, melu. Cék ada apa né, Dé? Serius saja nasané sing apa kamera, men. Cara YouTuber kena né. Eh, melu, melu, Dé. Pada jak ngorta, Bu. Nah, mé, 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 mé. Nyala, ah. Balik, balik. Gak ada. Oh. Kéné lho, Dé. Jeg tinggal cang, jeg alit-alit jani. Bedik sajan minatné mabasa Bali, Bu. Éngkén, Dé, carané, Dé, nah. Belum terus éngkén. Makané jani cang takon jak cai, éngkén carané alit-alité pang bisa mabasa Bali. Yén cang ngenahin dijan, pusing otak cang, lengar senah cangé. Bareng nak cang, bareng nah. Men kéné sing ba cang nawang, Tut. Nak jaman jani ba canggih, ci udah sing nyak ngalih di internet kan. Cang takon ci, ci duegan kén cang lengah. Hei, tumben dueg Gedé ci deh. Lé jani bareng cang alih nah. Ah, bareng alih nah. Kan dueg Gedé cang. Alih, alih jani. Banyak, yuk, yuk. Idé ci luung to, Dé. Méh lanjutin cang, barengin cang vlog nah. Orang ya semeton-semeton sami. Ci ngevlog to ni to. Wih, lah, cang sing juari ngevlog-vlog itu nah. Cang kangatin mémék cang ka peken masih. Cang balik lu nah. Béh, alasan kan namanya nah, yang kita ada-ada nah. Nah, ini lanjut ngevlog ini. Gimana jawabannya kok? Pang bagus. Ya bagus ya. Bagus. Oke, semeton titiang sinamian. Setelah tiang, tapi wastané berpikir selama pitung rahina, mara tiang mau jawabané niki. Timpal tiang mara tiang jawab. Nggih, yén titiang-titiang nika nak ten ngidang ten jawab men titiang nika. Nah, nggih semeton, pang jaan titiang raos niki nggih. Keljang tiang kamera nggih. Nggih. Keljang tiang. Mangké dong. Nah, nggih semeton. setelah titiang menggali informasi, ampun tiang maan jawabané nika. Kapertama niki nggih, ternyata ring masalah niki orang tua sané paling berperan nika. Nggih, orang tua. Contohné nggih, aluh manten. Ajak panak nganggén basa Bali sawai-wai nika. Jeg, napi wasan jeg berpengaruh, sangat berpengaruh nika. Contohné nggih. Misalkan, ya kalau ngajeng nika misalkan cara niki ya. Dé, sampun ngajeng. Nah, nggih, cara kéto ampun contohné. Contoh nomor kalih, misalkan ya kal masiram. Jam kuda né, Dé? Sing kal mandus. Nah, nika contohné kan, aluh saja né kapertama. Nah, contoh sané kedua, upami niki nggih. Yén bapak utawi ibu ten ngidang basa Bali, ten ngidang ngajin pianak basa Bali. Jani nak jaman sampun maju nika, era globalisasi sampun maju. Wénten di YouTube wénten, di internet wénten. Di internet nika search manten YouTube sareng Google, nggih nika. Cek nika luas manten wénten pepelajahan basa Bali nika nggih, kamus besar basa Bali wénten nika di internet. Nika sampun cara paling efektif apang alit-alité bisa mabasa Bali nika. Nah, niki né paling penting nika. Wénten sané matakén tekén titiang, "Beli, apa manfaatné bisa mabasa Bali?" Péh, cek niki to kéto takoné. Éngkén men. Né, kapertama nika, urin kapertama nggih. Niki kapertama. Kapertama, iraga ngidang ngajegang budaya Baliné lewat bahasa. Nomor kalih, iraga mrasidayang ngamiletin lomba-lomba basa Bali, umpami mapidarta basa Bali, darma wacana basa Bali, lan lomba-lomba sané lianan. Kaping tiga, ekonomi kreatif ngidang raga ngembangin. Contohné nggih, aksara Bali. Iraga ngedésain aksara Bali punika nganggén batik. Nika ngidang adol ring peken-peken internasional. Nggih, asapunika sané prasida aturang titiang. Yéning nénten iwang ring arsa pamiarsa, titiang nunas geng rena sinampura. Tutup titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.